Kanyang laki din! Apay, napanan ni Mamim. Napan gimatang iti bagas, Daddy. Na, ket no nalawag pa itay gimatang. Anya orasan? Un nga ron. Alas 5 dirimwar. Alas 7 iti rabi eh. Sus, nagbayagan ngay. Sa dino ay ati gimatangan na iti bagas. Di tala ang matkantina. Makichismis man siguro na. Apay, pudno aya nga indarumda ni Madam Rose. Asino aros ti dakdak kamatem? Jay aglaklako iti barbecue, no? Jay principal iti eskwilaan. Jay principal. Ayun, ammom no apay nga indarumda? Iso nga rod adamdamagaken ka. Gapo siguro ta saan ang nagbayad iti loan na Aglolon mo't gayam dagiti mamaestra. Kunak ano da tayo laeng ti adu ti loan na. Ay na, nagdadakkel ti loan na dagita mare. Ado kanu ngamin tinagloanan ni Rose. Asino a Rose? Jag barbecue wano je principal. Jay agbar barbecue Ay, kunak man no je principal ti pagtungtungtungan ta. Kat na duwada Maulaw ah. Mami, jay kano bagas ko na ni Daddy. Mabisin kami nga gururay. Mare, jay balasang mo na Ayun, sige tagumatangak pa'y gayam iti bagas. Nakalukat pa'y nga tadya kantina. Ay nakarikapan amare. Ay sus, paggatangak ngay nga rod iti bagas ita. Jay kanugayang principal dita iskwilaan aros tinagan na. Ket kaswanda, gaputa saan anakabayad iti loan na. Saan aday tatikayat ko adenggen bakay? Ayan na jay bagas a ginatang mo? Jay bagas. Ay sus, nakarikap mo't jay kantina lakay. Anya? Kasano asaan ka anakagatang ket nagsapa ka arimuar? Kasano mo nga main? Mapanak ko maijay kantina tagumatangak. Ngam sinaba na mga min ni Kumarik Amerling. Amay samot apadak at chismusa. Naging inistorya kami. Iso adya akong napuutan ti oras. Ay sus, unay kamatang. Kunakmatkan ka nga isardeng mo day ta amadi nga ugalim. Aday amadi nga ugalik. Adda day ta kinachismusam. Numero 1 ka na chismosa. Kanayon ka ama ibarbarangay gapu iti day ta kinachismusam. Kanayon nga. Naminsan lang mo. Ay na mami, saan laan na minsan? Naminsan nga pulukan ana ibarangay. Agtal na ka man mo't si ka, Jenny. Nangig mo? Amo pa iti anak mo, numanon adaras ana ibarangay ka, gapu iti kasta nga ugalim. Ay, nagtumalita pa naman baray. Pasit pa'y lang, dinaksay dito yung lakot Agan anos ta, at dantulat ta swerte. Paray, isardeng mo na ito lugan. Apay paray? Kita am dagiti babae nga kikinuto dita igiti kalsada. Nay, nagatuna. Atay ta. Aywan na niya. Imbes ko maamapanda tulungan dagiti asawa da, agkikinuto da kididitan. Huwag nga rod, di da kagtrabaho. Ay na, kasta dagiti kadwa na babae, agchichismis da nga agkikinuto. Ay, ne, aguray ka man. Ninsamot misis ko dyan, may sadyayan. Anya? Ni misis mo? Sigurado ka, paray? Ang mga nukarupropa na lang. Ay, na. Ket no nagado tilabaan na ija balay. Aglinis pa'y. Ay, sus, apay ngay nga addamot ditan a makikinkinuto. Anya? Oy, mapitlaan. Mapan ko man kasarita. Awanan ti kutom mare. Tsakmutan ati kutom. Ituloy mo nga rod adya istoryam anag kinamat apilay. Aguray ka man mare. Nilakay mon samot di sumungad. Na, anyang iter aramidin na ditoy. Ket no napan nagtrabaho. Mare, agawid ka man. Agawid ka na. Ne, apay apagawiden na. Ket saan pa'y analpastisasyon may. Nakalaba ka din. Ay na, makauray day talalabaan. Danag mo na ya. Ne. Ket, nakalinis kan? Madamdaman to ka di.
Makichismisak pa'y kadagito'y kukumarik. Ne, Ala, ingkakat agtrabaho. Itak ko lang nga mo, chismosa magam ni misis mo, baray. ay, mangibabain nga rod. Ijay pa'y ikit ti kalsada ti pagkikinutuan da. Ay, kat bayama, isulag mo tiliw-liwada. Ay, kaano nga tayang agbalbaliw ni misis ko? Ay, amom ka di bare. Namin adon ana ireklamo da ijay. Gapu iti kinachismosa na. Aya, ang isardo mo dito dakkel akan tina paray. Parang mangalada, itilako ta. Ay na, unay mo tan da ito'y balayo. Nagwara mo tan. Ay nante, pasensya kayon. Busy ak ngamin. Awan oras ko nga agurnos ken aglinis dito'y balay may. Napintas pa'y kumaday ito'y balayo. No saan anak kawarwara. Agbibitin dagiti badbado kas kadanya. Anya day ta, dildil patan ti pusa di talababo yaw. Ay ikwa, jak pa'y ngamin nakainaw ante. Ay una yan, kutuno na day ti kusina yaw. Ay na ni ante mo, no may ka ngamin, ibagam tapno makalinisak. Di magasak laang tamaki inubang kumay ti danom. Danom, ay mabiit laang tayalaan ka. Nalamiis ka diti kayat mo. Ay wunatan nagpudot ijerwar. Sige antay, mabila ang araw. Iyalaang kay ti danom analamiis. Danom analamiis. Uray sapay day ta refiyaw. Saan anadaldalusan? Jak pa'y ngamin nasango antay. Adto yung di inuman nyo antay. Aguray ka, isuday ta ti inumag? Wen antay. Danom day ta wanaw Diyos. Danom. Apay ngay ta kasla duyaw matikulor na. Kasla na tumtumpaw. Ni anti mo. Rugit saki day. Saan mun samot alinlinisan ti pagkargaan ti danom yaw? Aglumlumutan. Lumot ay aday ta. O kita am na grain. Naglawagan alumot day ta. Ay namari aya. Linisan mo't aray ta pagin inuman yaw. Picture ti awag dito'y ante. Pitcher manuanuan niya ti awag na tinapatag na dalos. Kat saan ka nga rod nga uminuman? Ay kayat, ama ano agsakit ti tiyan ko. Isuntumanan ti paka-ospital akaw. Ay na. Jenny, ayan jay pinaplan sa kinimamim nga uniforme. Jak mo, daddy. Birbiro kag to pa'y di uniform ko. Jak mat masaludsod kin ni mami. Tay-tay pa'y nga adda ka chismis na dita cellphone na. Ay, weng ko naktumod. Sus. Group chat? Adda group chat dan? Addan, daddy. Inawagan da at Chismongers group chat. Ay sus apo, mala daw akon. Ina. Ay, mabitlag. Ay na, ad-adda kanyak Bigbigat mat ngamin nga da kasarsarita ni mami iti cellphone na. Ay, wun maray ko naktumod. Hoy Maray, huston day ta. Ay na. Ayan na ti uniforme mi kini Jenny. Oy, didak man disturbon. Ay sus, kasapulan mi ti uniforme mi, tanimala daw kami. Jak pa'y namigat, tangawan mo't naluto amakan. Ay apo ya. Ay, maray, mabiit lang nga. Takasaritak lang nila kay ko. Sus apo. Stay on the line. Di mo ibababa. Tado pa iti istorya kan ka. Ay niya lagi din aya. Oh, anya ay uniform aya, ti damdamagan yaw. Ket jay uniforme nga agtrabaho Kun jay mat uniform ko iti school mi. Ay sus, jak pa'y mo't nalabaan. At dapay laang ijay washing machine. Anya? Anya mat ni mami. Saan da kapastra kan iti school mi. No sa anak-anak ka uniform. Sus. Ay nako nak ngamin no Sabado ita. Ay, hello Maray, hello. Ay, Adda ka pa'y dita. No. Oh, kitain nyo man. Inadapan jay kumarik ti cellphone na. Ay sus, Mare, Lunes ita. Kasano pa'y amakastregak no awan uniformek. Uray syakmat mami. Lunes pa'y lang ita. Kasano akmat amakastrak. Awan ti uniform ko. Ay, jakman ammo kini Mari anti. Sobra ti kinachismosa na. Ay katnas kan a disiplina ama. Kita man.
Kat saan na arami dan dagiti trabaho na ijaw nagtibalayaw. Kas kumaita, imbes ko mga aglutluto iti pangaldawan, saan? Taad da ijay kaaruba ang makichisismis. Inton kwan, ipabarangay dan tumanan. Nakababainan numapasamak manan day tante. Daddy! Daddy! Oh, apa Jenny? Ni Mami! Apa ni mamem? Ipungpungot day di igit ti kalsada. Anya? Ay na, kating ka na anawaan. Ang mga numaibos jay buok na. Sus, Nagaduda mang pungpungot ken kuana. Anya, syakit hindi ichismis mon? Ibusak dahi pinakaing-ingpis a buok mo. Anay ko! Sika lang ngayat ang muna ti lumaban? Ha? Karamutak mat day na puskol arup, ma'am. Anay ko! ay Maray! Maray, gusto na yan! Kunamlan no asino ka analinis? Padakan tumulang at chismosa? Gusto daytan ko na Dahil kaasawan ti bagbagaam. Tauray gayam siya ako marina. Ichis-chismis kan pirpir dyan na. Ay sus, agawitan Maray! Ay nadi nakiyawid. Tadyak pa'y nakabalos. Addan to aldaw mo, sika. Agkita tantaw. Palkan tupay. Ay kayat mo, tag-granad ka. Tupay di palayaw. Ay, apo aya, huston ko nakne. Apay taag sa uka pa'y laang ngamin. Agulimbak ka na! Anay ko, nagsakit na iti ulok. Kita man lakay, nakalbuwak sa amot taon. Dandani ka makalbon. Di nakman angawon akasta. Iti dayta na pasamakin ka. Agnakam kamot siguron. Ay agasam nga dayta. Impungpungot na ka jay igid ti kalsada. Nga ado ti agbuy-buya. Nagbuya pa'y gikras ko. Mababainak at talaga. Ay na bakit no dito'y kalaeng kumangamin balay. Trabahwam dagiti nasken nga trabahwam. Agpaiso dayta. No dito'y kalaeng kumabalay. Di awan ti mga papakan ka. Sigurado a pag-iistoryaan to dagiti classmate ko ti panangipungot-pungot dakin ni Mami. O aniya tinaalam iti panakichistis mismo. Gulo, sakit tinakam. Nawanan ka pa iti gayam. Ay, igalot kung sa laengan dito asawa kante. Tapno saanan arumwar a makichismis. Tila ibagbagam. Agpaisumit. Saan kan tumat ngamin a mabagbagaan? Agnakam ka kadingaminan mare. Ta saan kan nga ubing. Agaramid kay tinasaya at iti padam a tao. Saan aday ta agchis-chismis yan aramidam? Imbag kumamot no nasayat dagiti ikis-kismis na ante. Agasam man, pati kumari na, ikismis na. Daddy, agsangitan ni Mami. Aglibbilibin. Drama na lang dita. Agsangit at talaga ni. Sus. No. Sigay, pagtitinulungan da kaun. Kasla sana kasilaw iti pagtangan no trato niyaw. Kaslawan sir-serving dito a pamilya. Sus. Hindi ne, panawan ta idan. Bayam idang agsarita. Anya lakit din aya bakit. Ibagbagami laeng matken kati pagsaya atam. Ung tandak mal. Agbalbaliw kang aminin tapno saan ka ama kang ngeg iti madi. Nakababain ka mat ngamin. Anyang ingarod taramido. Agpakumbaba ka In ka dumawat iti dispensar ken ni kumarim. Isuma nga mintim mo na. Kunakken ka nga agpakumbaba ka. Ken isardeng munday ta akin na chismosam. Dito'y balay ti rumbeng apagtali na idam. Saan aditayan dagiti kukumarim apadam a chismosa. Mare, sorry Sorry. Kita man tinaramid mo dito rubak na Sige, tasya kung timangi paagas di ta kinaramo. Ay rumbang lang. Ay, pista nga roden amare. Saan tan nga agap apa, tadakes ti makiapa.
Nakasangpot tamot laangan dito'y balay, Daddy. Ne, aguri ka man. Sa balin samot abalay tinastrak ta, Jenny. Aywan, naglinis matan. Nagbanglo. Oh, makapabisin dyan ang angot ko ah. Daddy, ni Mami, aglut-luto. Ay, uwan nga agpaiso. Ay, payman. Bakit? Anya ti ilot-lutong ngay. Di nakman arakupon, tadyak pa'y nalpas ang nagluto. Oo. Ay na, nag-sweet kayo matan. Picturean na kami man kin ni Mamim. Tasukatakman ti profile picture ko ijay Facebook ko, Jenny. Picturen kayo ang nakaarakop, Daddy? Tila mapampanunot mo't ni Dadim. Ay sus, uwan mo't ipanakil ko asaanan at chismosa ni bakit ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.